Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһиги акцент берини көрөҕүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха КВН лигатын салайааччыта, Дьулуур оҕо биир сомоҕо хамсааһынын бэрэссэдээтэлэ Геннадий Охлопков. Геннадий, үтүө күнүнэн. Николай үтүө күнүнэн. КВН лааҕырын устуоруйата. КВН лааҕырыгар оҕолор тугунан дьарыктаналларый? Төрөппүттэр оҕолорун КВН лааҕырыгар ыыталларыгар тугу гыныахтарын нааданый? Бу уонна да атын боппуруостарга хоруйу Акцент бүгүҥҥү биэриитигэр көрүҥ. Саха КВН лааҕырын устуоруйатын туһунан көрөөччүлэрбитэ сырдатара. Сахалыы тыллаах КВН 2008 сыллаахха аан бастакытын бу туспа тэрилтэ лига быһыытынан тэриллиэҕиттэн 2009 сыллаахха биһиги хайаан даҕаны бу оҕолору КВН маастарыстыбатыгар үөрэтиэхтээхпит диэн сыалтан хоруктан сайыҥҥы өттүгэр оҕолор иллэҥ кэмнэрин таба тайанар сыалтан биһиги Саха КВН оскуолата диэн аан бастакы лааҕырбытын оччолорго ЯГУ иһинэн санаторий профекторий баара, ол онно биһиги бастакы лааҕырбытын тэрийэн турабыт. Бастакы лааҕыр биллэн турар үрдээх устуктардаах этэ. Оттон ол диэбэккэбит биһиги мин бэйэм холор үһүс курс студена уонна мин доҕотторум буоламмыт бу бастакы лааҕыры сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн турабыт. Оттон манна бу лааҕырга сылдьыбыт оҕолор билигин номнуо бары үлэһит буоланнар бэйэлэрин миэстэлэрин буланнар үрдээх үчүгэй үлэһит дьон буолан тахсыбыттарыттан биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Ол кэнтэн номнуо 9 сыл ааста. Бу 9 сыл иһигэр биһиги сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы сезоннары уопсайа 12 лааҕыры тэрийэн үлэлэтэн кэллибит. 12 лааҕыр үлэлээбитин тухары, холобура, быйылгы сезоҥҥа туох эмит уларыйыы киирдэ дуу? Оттон сыллата биллэн турар кыра уратылаах буолар. Быйыл биһиги бу атырдьах ыйын үс күнүттэн сүрбэ үс күнүгэр диэри Каландаршвили лааҕыр базатыгар 12 сезоммутун тэрийиэхпит. Манна биһиэхэ сүрүн күүһү көмөнү Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын иһинэн үлэлиир Сосновый бор диэн оҕону сынньатар уонна чэбдигирдэр лааҕыр кинилэр кытта биһиги кыттыһаммыт тэрийэбит. Онон быйыл биллэн турар условията үрдээх үчүгэй буолуоҕа. Бастан туран сүрбэ биир күҥҥэ биһиги биэстэ аһылыгынан хааччыйыахтаахпыт. Маны таһынан биһиги сосновой бортан быраастанабыт. Ол быраас көрүүтүнэн истиитинэн биһиги оҕолорго оздоровительнай программалары эмиэ оҥорор кыахтаахпыт. Онуттан биллэн турар маны таһынан спортивнай буоллун, досуговай буоллун, культурнай буоллун, образовательнай программабыт сүрдээх киэҥ. Манна аҥардастыы баһаатайдары кытта үлэ буолбакка, тастан кэлэр биһиги специалистарбыт, артыыстарбыт, музыканнарбыт, хореографтарбыт кэлэннэр бу оҕо дьоҕура хайдарыгар бэйэлэрин мастер-класстарын тэрийиэхтэрэ уонна оттон киэһэттэн киэһэ биһиги биллиилээх дьону, артыыстары кытта уонна биһиги КВНчиктарбытын кытта, вайнердарбытын кытта балай дааны киэҥ кэпсэтиилэри, үчүгэй творческай мастерскойдары арыйан үлэлэтиэхтээхпит. Онуттан биллэн турар ханнык баҕар команда, ханнык баҕар педсостав бэйэтэ уратылардаах буолар. Быйыл даҕаны биһиги сүрдээх элбэх фишкалары диэн ааттыыбыт. Биһиги оҕону һөхтөрөр, оҕо кэлэн бу лааҕыр хайаан даҕаны сыл сезона ураты буолуохтаах. Ону кинилэр өйдөрүгэр ханалыгар хаалар курдук гына кэрэ түгэннэр эмиэ былааннаан олоробут. Онтон бу холобура төрөппүттэр оҕолорун Саха КВН лааҕырыгар ыытыахтарын баарар буллахтарына тугун нааданый? Оттон улахан уустуга суох бастан туран төрөппүт бэйэтэ баҕарыан наада. Бу саха КВН-ҥа биһиги аҥардастыы КВН-ныырга эрэ диэн буолбакка, оҕо айар дьоҕура хайдарыгар бары өттүнэн үлэни-хамнаһы тэрийэбит. Маны таһынан оҕо бары өттүнэн дэгиттэр хайдыылаах буоларыгар, онон төрөппүттэр биллэн турар сөбүлэҥнэрин ыланнар биһиэхэ эрийэн кэлэннэр бу биһиги оҕобут лааҕырга сылдьан баҕарар диэн баҕаларын биллэриэхтэрин наада. Оччоҕуна биһиги бу хайдах докумуоннары уонна ханнык докумуоннары кылгас кэм иһигэр ситиһэннэр бу биһиги лааҕырбытыгар кэлэллэрин туһунан быһааран биэрэбит. Бастан туран кинилэр бу хүрбэ биир күннээх лааҕырга сылдьалларын быһыытынан санаторно-курортнай картаны хайаан даҕаны барыахтаахтар. Уонуттан биллэн турар кинилэр бу доруобуйаларын чэбдигирдэргэ сөбүлэҥнэрин туһунан кинилэр дуогубар биэриэхтээхтэр. Бу биһиги лааҕырбытыгар сылдьалларын туһунан эмиэ сайаапкаттан саҕалаан балай даҕаны элбэх докумуону биһиги толоробут. Ол эрэн манна киһи мунаахсыйбакка биһиэхэ арыйан кэллэҕинэ биһиги барытын быһааран биэрэбит. Онуттан бу государственнай таһымнаах лааҕыр буоларын быһыытынан биллэн турар биһиги туох баар ирдэбиллэри барытын тутуһаммыт үлэни-хамнаһы тэрийэбит. Онуттан саамай оттон бириэмэни ылара биллэн турар санаторно-курортнай картаны барыахтарын наада. Быраастары кытта үлэлэһэллэрэ дьэ. Оннук. Оттон холобура субсидия эгин диэн көрүллэр дуо лааҕыргытыгар? Бу Саха КВН оскуолатыгар сүрүннээн тыа оҕолоро сылдьаллар, онон биллэн турар биһиги хайаан даҕаны ити механизмнары ыллата көрөбүт. Быйыл ити эппитим курдук үөрэх министерствота уонна Сосновый бор лааҕыр биһигини өйөөннөр 200 миэстэни биэрэн тураллар. Маныаха оҕо аһылыга кини сылдьара, аһыыра, иһиирэ, хоноро босхо буолар. Маныаха биһиги организационный взнос диэни хомуйабыт. Онон холура ортотунан куоракка лааҕыр путевкатын сыаната 25-30 тыһыынчаҕа тиийэр буоллаҕына, биһиэнэ мантан лаппа кыра буолар, этэргэ дылы кыра аҥарын эрэ төлүүр кыахтаналлар. Онон мин санаабар, атын лааҕырдарга холоотоххо, бу биһиги лааҕырбыт государствоттан өйөбүллээх буолан, быдан төрөппүттэргэ көмө буолар диэн этиэххэ наада. Эн санааҕар Саха КВН-тан тоҕо политиктар, общественнай деятеллэр, биллэр артыыстар тахсалларый? Саха КВН диэн мин санаабар үрдээх билиҥҥи кэмҥэ оҕолорго, ыччакка наһаа актуальнай. Биир өттүнэн ылан көрөр буоллахха, кини интеграцияламмыт жанр буолар. Тоҕо диэтэр манна аҥардастыы ырыа дуу, үҥкүү эрэ буолбакка, туох баар культура уонна искусство бука бары жанра түмүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ити бастатан туран. Иккиһинэн буоллаҕына, бу хамаанданан үлэ. Били этэргэ дылы, киһи билиҥҥи кэмҥэ 21 үйэ компетенциятыгар хайаан даҕаны бу хамаанданы кытта үлэлээһин кооперативность диэн киирэ сылдьар. Маныаха бу биһиги оҕолорбут кыра эрдэхтэн хамаанданы кытта үлэлии үөрэнэллэр. Били аҥардастыы кинилэр эрэ бэйэлэрин кыахтарынан буолбакка, бүтүн хамаанда үлэтэ, сыралаах үлэтэ түмүктээх буоларын оҕолор өйдүү үөрэнэллэр. Ону таһынан буоллаҕына, бу оҕо бэйэтэ таптаан дьарыктанар дьарыга диэн этиэхпин баҕарабын. Бу оҕо эйгэтэ, билигин ити бу билиҥҥи педагогтар оҕо дьарыгын, оҕо ити субкультуралары биһиги атыҥыраабаккабыт, наоборот бу эйгэҕэ киирсэммит, кинилэр бу оҕолор тугунан дьарыктаналларын, туох интэриэстээхтэрин таба көрөммүт, өйөөммүт, онно биллэн турар биһиги бу оҕону үөрэтэр, иитэр ньымалары уган биэрдэхпитинэ, мин санаабар сүрдээх үчүгэй педагогическай технология быһыытынан оҥоһуллан тахсар. Онуттан бу биһиги сахалыы тыллаах КВН-нан дьарыктаммыппыт номнуо хас даҕаны сыл буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Бу бэйэм холобура 2008 сылтан халайааччы быһыытынан 10 сыл үлэлээн кэллим. Маныаха бу бэйэбит сахалыы тыллаах КВН-ы педагогическай инструмент быһыытынан биһиги үлэлэтэбит. Онон бу саха КВН оскуолата буоллун, бу саха КВН хамсааһын буоллун, оҕону бары өттүттэн кинини сайыннаран иитэн таһаарар буолан, биллэн турар оҕолор хаҥара даҕаны үөрэнэллэр, хынаҕа даҕаны хотоойутук тутта хаптаһан дьоллар, кинилэр дьону кытта контактаһар, дьону кытта бодоруһар даҕаны таһымнаах буолаллар. Уонна биллэн турар, оҕолор бэйэлэрин баҕа санааларын, кинилэр ис туруктарын хатаан дьоҥҥо тиэрдэ, дьону кытта алтыһа үөрэнэллэр. Онон мин санаабар бу саха кыбын өттүнэн сүүйүүлээх буолан, этэргэ дылы инники олоххо бэлэмнээх дьону иитэн, бэлэмнээн таһаарар дии саныыбын. Хоруйдарын иһин махтал, таһаралаах үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги акцент берини көрдүгүт. Көрсүөххэ диэри.